Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pelajar dari College Community Tawau. Dalam video ini kami akan menguraikan perkara-perkara yang merosakkan akidah. Saya Nur Syafila binti Farson dari kelas SSK 2B, Metrik F028. Perkara yang membatalkan akidah yang pertama ialah kufur. Kufur berarti tidak percaya kepada Allah serta mengingkari ajaran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Orang yang melakukannya adalah kafir. Kufur terbagi kepada dua, yang pertama kufur hakikat, yang kedua kufur nikmat. Kufur nikmat bermaksud ingkar atau menafikan rukun iman dan menolak syariat yang dibawa Rasulullah SAW. Contohnya, tidak mengakui adanya balasan di akhirat, menolak hukum yang terdapat dalam Al-Quran, dan menganggap sholat membuang masa. Kufur nikmat mengingkari pencipta atau Allah sebagai pemberi nikmat kepada manusia dan makhluk ciptaannya, seperti menggunakan nikmat ke jalan maksiat, tidak mengeluarkan zakat, sedekah, dan sebagainya. Seterusnya, faktor-faktor kufur. Yang pertama, pegangan agama lemah. Yang kedua, terpengaruh dengan hawa nafsu. Yang ketiga, terlalu mengejar kesenangan dunia hingga mengetepikan agama. Saya Julia binti Yakub dari SSK 2B, nomor metrik 014. Perkara yang kedua ialah syirik. Syirik adalah perbuatan menyekutukan Allah dalam bentuk perkataan, pegangan, perbuatan istiadat, yaitu menjadikan sesuatu yang lain, yaitu makhluk bernyawa atau tidak, sekutu baginya. Menyekutukan Allah jelas dianggap syirik, apatah lagi perbuatan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Syirik juga terbagi kepada dua, yaitu syirik jali dan syirik kafi. Syirik kafi melakukan syirik secara terang-terangan, contohnya menyembah patung, menyembah matahari, dan bulan. Syirik kafi pula syirik yang tersembunyi yang boleh menyebabkan hilangnya pahala, contohnya riya, ujub, dan takabur. Dalam surah An-Nisa ayat 48, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa kerana menyekutukannya, dan Dia mengampuni dosa selain dosa syirik, yaitu bagi siapa yang berkehendak. Barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Saya Nur Fazlina binti Musliadi dari SSK 2B, nomor metrik F030. Perkara 3 yaitu riddah. Riddah bermaksud keluar daripada ajaran Islam padahal sebelumnya Muslim, yaitu perbuatan yang menjadikan seorang itu murtad. Firman Imam Al-Mawardi, ar-raddatu fi syar'i fayyarju'u 'anil islamil ilal kufur. Artinya, bermula riddah pada sisi syara' ialah kembali dari agama Islam kepada kekufuran. Daripada kitab Al-Hawi Al-Kabir. Riddah boleh berlaku dengan 3 perkara, yaitu niat, perbuatan, dan perkataan. Dari segi perbuatan, sujud kepada berhala dan mengerjakan akan suatu dari upacara ibadah. Dari segi niat ataupun perkataan, contohnya memaki agama Islam atau memaki Tuhan ataupun memaki salah seorang dari sekalian Nabi. Orang yang murtad di akhirat nanti tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka kekal di dalam neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadadu lam yakunillahu la yaghfira lahum. Artinya, sungguhnya orang-orang yang telah beriman kemudian mereka menjadi kafir, kemudian bertambah kufur, mereka itu niscaya tiadalah Allah akan mengampunkan bagi mereka itu. Surah An-Nisa ayat 137. Saya Nurul Fatin Akila binti Hakim
dari kelas SSK 2B, nomor matriks F020. Perkara yang keempat ialah khurafat. Khurafat bermaksud kepercayaan dan perbuatan karun yang dianggap mempunyai hubungan dengan agama Islam, sedangkan pada hakikatnya bertentangan dengan konsep tauhid dan syariat. Antara contoh perbuatan khurafat ialah mempercayai azimat yang boleh menahan sesuatu bahaya kepada seseorang. Yang kedua, mempercayai kubur yang dianggap keramat. Yang ketiga, mempercayai suara burung hantu boleh membawa tuah atau sial. Yang terakhir adalah nifaq, bermaksud berpura-pura melahirkan keimanan sedangkan hatinya tetap kufur kepada Allah. Orang yang melakukan juga digelar sebagai orang munafik. Ciri-ciri orang munafik: bercakap bohong, khianat apabila diberi amarah, mengungkir janji, melampaui batas apabila bertengkar.